Very good morning, children. Let us move on to the next part of logic. In the last class, we studied how to construct truth tables. Now, we will see how to use truth tables to prove that the following logical statements are equivalent. So, first one, using truth tables, prove the following logical equivalences. That is, you have to prove that LHS is equal to RHS, but using truth tables only. So let us draw the table now. First I'll get P, then Q, then negation P, then the LHS, that is negation P and Q, then P or Q, and lastly P or Q and negation P. Also I'll write column numbers. Now everybody knows how to draw truth tables, correct? So I'll go a little bit fast. So true, true, false, false, true, false, true, false. This will become false, false, true, true. Now they are asking negation P and Q. The negation P and Q. तो ये false आएगा, false, true, false. What is P or Q? You already know. True, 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 false. Now P or Q and negation P. So ये आएगा F, F, T, F. Now if you see column number 4 and column number 6, so we'll write at the end, since entries in column 4 and 6 are identical, since entries in column 4 and column 6 are identical, therefore given statement pattern is logically equivalent. So at the end you will write, since entries in 4 and 6 are identical, therefore you will write this statement as it is, that they are logically equivalent. Okay. Now same type of sums are there for logical equivalence that you will prove on your own. Okay. I have only done one sum. Next, examine whether each of the following statement patterns is a tautology, contradiction, or contingency. Now tautology means the entries in the last column should be all true. Tautology means entries in the last column should be all true. Contradiction means in the truth table, entries in the last column should be all false. And contingency means entries should be mix of true and false. Entries should be mix of true and false. So again I'll draw truth table for this. P, Q, P and Q, Q or P, and इसका implication. बराबर? Just draw truth table first, then we'll decide. So I'll again go a little bit fast. क्या आएगा? You know, true, false, false, false. और में क्या आता है? True, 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 false. Now third and fourth column. True implies true, true. False implies true, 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 true. So see, if you see the last column, entries in the last column are true. So write, since entries in last column are all T, therefore it is tautology. क्या लिखोगे? Therefore it is tautology. Getting it? Yes. Next, one more example we have. Again I have to construct truth table and interpret the result. Question क्या आएगा? Interpret the result for the truth table. It means you have to write tautology, contradiction, or contingency. So PQ, negation P, negation Q, negation P and negation Q, then इसका भी negation, and then negation of negation P and negation Q or Q. ठीक है? Again I'll go fast with the first two columns. अब negation P and negation Q, ये false,
फॉल्स फॉल्स ट्रू। इसी का निगेशन तो क्या आएगा, ट्रू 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 फॉल्स। दिस कॉलम विथ निगेशन क्यू, करेक्ट, दिस कॉलम विथ निगेशन क्यू का और, सो ट्रू और फॉल्स, ट्रू, ट्रू और ट्रू, ट्रू, ट्रू और फॉल्स, ट्रू, false or true, true. Again all the entries are true, hence the given statement pattern is tautology. ठीक है, just check once. Sorry, I made a mistake, it should be with Q, so this column with this column you want, okay, sorry. So true or true, true, true or false, true, true, and last is false. If you see last one is false, correct, ये false और false क्या आएगा, false. Now if this is the last column, the entries are mix match, true भी है false भी है, so we'll write since entries in last column are both true and false, therefore it is contingency. क्या लिखोगे, therefore it is contingency. ठीक है, therefore it is contingency. आया समझ में? Yes, clear everyone? Now the last one in this, P Q R, negation Q भी चाहिए, the negation Q or R, then the left part, then Q implies R, then P implies Q implies R, इसका negation, correct, then 1 2 3 4 5 6 7 8 9, so you want 6 double implies 9. अब this you will draw, ठीक है, ये ट्रुथ टेबल आप लोग बनाओगे and you will see that what entries you get in the last. If you see, I'm not drawing the table for you, you have to draw the table, ठीक है, since there are 3 statements there will be 8 cases. Complete the table, you will see that all entries in the last column are false. Table you have to complete on your own, ठीक है. Entries in the last column will be all F, hence it will be a contradiction. Since many truth table examples I have solved, this you will fill and you will check your answer. Okay, so I have done one of each pattern, tautology, contingency and contradiction. ठीक है, clear everyone? Now let's move on to the most interesting part, that is what do you mean by quantifiers and what do you mean by quantified statements. So when I say quantifiers, now see, many times we say that for every value of x, for every value of x belongs to natural number, suppose x square is greater than equal to 0. Can I say that? हर एक x के लिए which belongs to natural number, x square हमेशा positive आएगा. We all know this fact, correct? So now instead of writing this much statement for every value of, so this words can be converted by a symbol. That symbol is called as universal quantifier. That symbol is called as universal quantifier, and that is noted by for every a. I'll write like this. I'll explain you. Let me write. Now this letter stands for this, for every value of x. Instead of writing in English for every value, I can write ulta a, x belongs to n. So this indicates for every value of x, x square is greater than equal to 0. And this for every is called as universal quantifier. क्या बोलेंगे इसको हम? Universal quantifier. Then one more sentence we have, there exists at least one value of x. At least one value of x belongs to natural number such that x plus 4 is 7. कम से कम एक वैल्यू के लिए तो ये ट्रू आएगा,
So for converting there exist at least one value in mathematical format, we write existential quantifier. What do you write? Existential quantifier, and that is noted by ulta e, x belongs to n, x plus 4 equal to 7. इस उल्टा ई का मतलब होता है देयर एग्जिस्ट एटलीस्ट वन वैल्यू ऑफ एक्स. ठीक है, कम से कम एक वैल्यू के लिए तो ये डेफिनेटली ट्रू होगा. ओके, क्लियर एवरीवन? यस. And these statements what I have written, this statement and this statement, they are called as quantified statements because we have used the concept of quantifiers. So we have two quantifiers with us, universal quantifier and existential quantifier. अब अगले पार्ट में यूनिवर्सल क्वांटिफायर और एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर पे सम्स होंगे एंड यू हैव टू जज whether the given statement pattern is true or false. Okay. Now see, if a set A is defined 3, 5, 7, 9, 11, 12, determine the truth value for each of the following. So first one, there exists an x belongs to A. मतलब सेट A में से एटलीस्ट एक नंबर x ऐसा है जिसके लिए x minus 8 1 आएगा. Do you have such x such that x minus 8 will be 1? Yes. Can you see 9 belongs to A and 9 minus 8 is equal to 1. कम से कम एक x के लिए पॉसिबल है. Therefore the statement is true. Therefore the given statement is true. आया समझ में? Now they are saying for every x, मतलब सेट A के हर x के लिए is x square plus x an even number, that is x plus 1 बराबर x कॉमन निकाला तो x plus 1. So if you see all elements in set A 3, 5, 7, 9, 11 are odd. करेक्ट. तो ऑड को प्लस 1 किया तो क्या हो जाएगा इवन, एंड इवन इंटू ऑड इज इवन. सो आप चेक करोगे हर नंबर के लिए आंसर विल बी इवन. सो अगेन दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. क्या आएगा? दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. थर्ड वन, देयर एग्जिस्ट एन एक्स. दे आस्किंग दैट एक एक्स ऐसा है जिसका एक्स स्क्वायर नेगेटिव आएगा. कैन आई से दैट द एक्स स्क्वायर विल बी नेगेटिव? नो. एक भी ऐसा x नहीं है जिसके लिए x स्क्वायर नेगेटिव आएगा. सो दिस स्टेटमेंट इज फॉल्स. व्हाट कैन आई से? दिस स्टेटमेंट इज फॉल्स. गेटिंग इट? फॉर एवरी x बिलोंग्स टू ए, हर x के लिए x इवन नंबर है. इज इट द केस? नहीं. 3, 5, 7, 9, 11 तो ऑड नंबर है. सो हर x के लिए पॉसिबल नहीं है. सो अगेन दिस स्टेटमेंट इज false. What you will write? This statement is false. Fifth one, there exists an x such that 3x plus 8 40 से बड़ा है. Yes. If you take x as 11, so 11 के लिए बड़ा आएगा 40. कम से कम एक वैल्यू के लिए तो बड़ा आ रहा है. So answer is true. Okay. Sixth one, for every x, let us talk for the smallest x now. 6 plus 9 15. तो पहले वाले के लिए बड़ा आ रहा है, मतलब हर एक के लिए बड़ा आएगा. सो आंसर इज ट्रू. अंडरस्टूड? दिस इज द वे यू हैव टू चेक द ट्रूथ वैल्यू ऑफ द क्वांटिफाइड स्टेटमेंट्स. इवन सच सम्स कम्स इन एग्जाम फॉर 1 मार्क और 2 मार्क्स. ठीक है. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज ऑफ डुअल्स. ना डुअल्स का मतलब होता है यू हैव टू रिप्लेस एंड बाय और. ये सिंबल है और ये उसका रिप्लेसमेंट. इफ आई आस्क यू राइट द डुअल्स ऑफ द स्टेटमेंट, सो एंड को और से रिप्लेस करना है, और को एंड से, ट्रू यू विल रिप्लेस बाय फॉल्स, फॉल्स यू विल रिप्लेस बाय ट्रू. स्मॉल टी स्टैंड्स फॉर टोटोलॉजी. स्मॉल टी स्टैंड्स फॉर टोटोलॉजी. सो टोटोलॉजी को आप रिप्लेस करोगे कॉन्ट्राडिक्शन से. किससे रिप्लेस करोगे? कॉन्ट्राडिक्शन. एंड कॉन्ट्राडिक्शन को टोटोलॉजी से. नाउ रिमेंबर, व्हेनेवर डुअल्स आर आस्क्ड एक्सेप्ट दीज 6 सिंबल्स, you will change nothing. Except these 6 symbols, you will change nothing. Getting it, everyone? Very simple concept. So see,
ये क्वेश्चन है, आंसर्स आई विल राइट हियर। डुअल्स पूछा है तो फर्स्ट का आंसर क्या आएगा, P एंड Q और R। मैंने सिर्फ इसको और इसको रिप्लेस किया है, बराबर। सेकेंड, P और Q और R, I have just replaced these two symbols. Third, P and Q और R and S, करेक्ट। फोर्थ आएगा P और निगेशन Q, निगेशन रिमेन्स एज इट इज, सिर्फ मैंने एंड को चेंज किया है। फिफ्थ में क्या है, देखो C किससे रिप्लेस होगा, T से, T एंड P और Q एंड R। आया समझ में, this replace this and this, clear everyone? Okay, now the next class will learn how conditional statement can be written in different formats, then rules of negation. Okay, thank you.